Tripura Chamber of Commerce and Industry ni kaisa bodol Tripura hasteni haste phabai thangai malai khate hasteni baniano tebo warina ni bagai rangri amjuk mungo klai tongmano shawik narika Tripura Chamber of Commerce and Industry ni bodol kaisa haste phabai thangai malai khate hasteo bania angthani rangri nangmani kokrokno shawik narika o bodol rokte bo shaka chobani fero Hormuz Strait of Kachamani bagai manai khunai morok manati hasteni baniao belaino kesef kahinai manai khunai ni morok manati khatinai rok hapangni juda juda tangbedego ungtong jorao ko khajak tongmatei manai khunai khatiwi manli ahini shaka bodol rokte bo shaka ungtong jorao tongko songlukurok hatiwo asak paidani fan krikha haini bagai hatiwo manai khunai falei manli ate baniabo chali ahini shaka chamber o halokno tei hasteni rangthongni bagai belai wana jaknai kokhini bo shaka borok o jorao painai rokni fan kebel te hatini tong halokno tei khuk hengka hatiwo manai khunai paifal skangni hai khlai manani bagai amchaini rangthongno rakrinani nangmani kokrokno bo shawik narika botol roktei bo shaka hamkraini samungni bisingtei hafangni sbaima bangrina contractor rokni manthai barano yafarna te logo hamkrai bisingtei ya prisha jaka hinkise hatiwo rangthongno kra khlai mansinai hini bo shaka bureau report news now